Gintikangan na ni kaunum nga season han Eastern Summer Basketball and Volleyball League Esbvl Enero 31 ha Capitol Gym, Borongan City. Ginbuhat ang pag-abre pinaagin isa nga grand opening ceremony kundi ni ginpakita hiabtik sulat ngan alas Pilipinas under 16 member na Death Hirbon kumo torch bearer. Sumalakan Eastern Summer Governor RV Ivardoni dakan papelhan Esbvl ha pagdiskobre ngan pagpauswag han grassroots talent sa probinsya. Upudan kampanya nga bola kontra droga nga nagtutuyo nga makapagproduser hinmasdabang nga estehanon nga atleta para national sporting scene. Para makabot ini nga katuyuanan, nag-imbitar ang gobernador hin sports scouts nga mag-obserbar han mga atleta nga magserbi nga tulay hapagkilala han talento han mga BATAN-ON agud makakuhen athletic scholarships nga makasulod han mga dikalidad nga collegiate programs ha Manila ngan Cebu. Hakabugusan ang Esbvl Season 6 ingin papartisiparan hin 23 teams sa basketball ngan 22 teams sa volleyball tikang ha magkadiro dilain nga bungto han probinsya Eastern Samar. Para bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.